Blung hlâo kơ bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing, tơlơi anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta met wa. Yua dah lu tơlơi hơdip ană mơnuih ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta ră anai hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi plư, tơlơi ngă mơneč, tơlơi hil hơdră, yua hăng tơlơi hơdip abih bang bruă ñu ƀuh mă ƀơi anăp kơ ñu pô đôč. Tar ƀar mơnuih met wa. Abih bang, tơdah ta sa pran, sa jua, sa jơlan, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng ngă tơjuă kơ ană plơi pla. Mrô sa ta thâo wai lăng sang anŏ ta, ƀu hmâo pô hlơi ôh khĭn ngă kơ ta anai ñu. Anai tơdah ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Ayŏng nao, adơi lĕ, adơi nao, ayŏng lĕ, abih bang pơdah tơdruă hơ̆i, sel đôč. Ƀu hmâo kơjăp kơ ană ƀuôn sang, ƀu thâo kiă kriê sang anŏ ñu pô lơi. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih anai met wa, lu mơi ƀuh găn djăp tơpul mơnuih. Kâo dŏ sang krư̆ kâo găn lu tơpul mơnuih mơ̆n. Dân tộc Nùng kâo dŏ mơ̆n, dân tộc Tày kâo dŏ mơ̆n, dân tộc Hmông kâo dŏ mơ̆n, dân tộc Jrai, Êđê, Bahnar, Kơho, Stiêng, djăp tơpul dân tộc. Tơpul Jrai met wa, tơpul djuai mơnuih. Samơ̆ ta ƀuh mơ̆ng anŭn hiư̆m pă lĕ. Či ƀơi ih thâo mă sa tơlơi pơmĭn. Sa tơlơi pơmĭn sa ƀơ̆ng huă. Hă sa anŭn. Pơ tơlơi pơmĭn kơ bruă kơđi čar pha ria, tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n, đa đaŏ pô anai, đa đaŏ tơlơi adih, đaŏ tơlơi adih. Pơ ta anai Jrai pê ta hiư̆m pă lĕ. Ñu mơsĕ tơ anŭn mơ̆n. Đa kơnơ̆ng kiăng kơ kiăng, kiăng kơ leh đôč met wa. Ƀu kiăng kơ tleh ôh. Kiăng mă mŭn tuñ hlom đôč. Đa abih bang bruă, đa lĕ ƀuh yua kơ ayŏng anai kaih bruă. Yua kơ adơi anai pơtô. Yua kơ wa adih ƀu thâo jing. Kơnơ̆ng hĭ ƀuh anŭn tañ tăm yơh. Anŭn tơlơi kơnuč anŭn lĕ mơi pơdah brơi ih ƀuh abih bang kơ tơlơi hơdră ta mă bruă met wa ayŏng adơi čar kơmar. Đưm đă ră hlâo arăng tơjuă. Mă mơrnŭk hrô đưm dih ơi yă. Amĭ ama plơi pla ta dŏ pơdai tlô đưm ta thâo ƀuh ôh. Ta ră tlĕ mơnơ̆ng, ră tlĕ hơgŏm mơ̆n, mlam ră tlĕ, pui tlĕ mơnŭ, tlĕ lŏn ala, tlĕ kyâo pơtâo ta, mlam. Hơnai hiư̆m pă, ñu tlĕ mlam mơ̆n, ñu tlĕ ƀơi anăp tăm yơh. Ñu kiăng mă lŏn ih, ñu mă ƀơi anăp mơ̆n. Ñu kiăng čăm mŏ ană ih, ñu čăm ƀơi anăp mơ̆n. Ñu kiăng sĭ ană ƀiă ih, ñu sĭ ƀơi anăp ih mơ̆n. Ih kĭ ih pô, sĭ ih pô mơ̆n, ră anai. Yua kơ lĕ, yua dah abih bang bruă ta thâo ƀuh ôh hơdră, ta ƀu hơnăm lu ôh. Ta pơmĭn yua kơ ƀuh prăk đôč ta thâo ƀuh ôh tơlơi hơdip ană ƀiă ta, kơnung djuai ta. Yua mơsĕ anŭn met wa, kơ tơlơi anai mơi brơi tơ ih ƀuh, kơ anih, yua ƀuôn sang. Tơ ƀuôn Čuê. Tơlơi rŭng răng anih Dak Lak, hmâo ană ƀuôn sang ur krao. Hmâo tơlơi yua dah kơnuk kơna găn lan ƀu brơi kơ ană ƀuôn sang nao wah pơ̆k nao wah mă ôh. Anai lĕ tơlơi pơhing anai lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh met wa, lu kơtrĕč lu tơlơi sui laih. Reh leh dơ̆ng mơ̆ng anai mơi brơi tơ ih ƀuh. Ñu rơgăn mă lŏn sang, lŏn hma. Yua anŭn met wa. Anŭn anai lĕ ñu lợi dụng ñu yua Covid yơh, brơi kơ ană ƀuôn sang hlâo dih anai. Leh dơ̆ng lu, trĕ mơkăn dơ̆ng mơ̆n. Ñu kiăng lŏn kơ pơ hma dih kơphê kơ ñu brơi arăng tlĕ. Ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng kyâo kơ rông pơ hma dih ñu nao trŏ mơ̆n. Pơ ană ƀuôn sang yua hơget lĕ ƀu tui ôh nao pơ hma, yua lĕ Covid yơh. Yua nao hŭ črông sai bruă pơkơdơ̆ng tơ ñu yơh. Pơ ñu pô hiư̆m pă lĕ, ñu hă anai lĕ ñu ƀu wai kơ lĕ. Ñu wai kơ ană plơi pla ta, ñu ƀu wai ôh ƀing tlĕ dŏp. Anai ñu hlơi tlĕ dŏp ƀing ñu pô yơh met wa. Anŭn mơi brơi ih ƀuh video kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta ur krao, tơ rơngit hning čŏk hia anai. Anŭn met wa. Ƀuh yơh, met wa. Ƀuh yơh. Ƀuh met wa. Yua anŭn tơlơi anai ană ƀuôn sang tŭ rŭng răng hăng tơ ñu. Găn lŏn prŏng ƀu brơi kơ ană ƀuôn sang nao pơ hma ôh met wa. Lời giải thích 34 ngày luôn, lời giải thích. Ai giải thích được mày? Nói đi. Yua anŭn ră anai ană plơi pla phản ánh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng cơ hội. Laih ñu kiăng mă lŏn ala. Laih pơ blang laih ñu kiăng mă lŏn kơ ñu pŭč čih pơ blang kơ ană ƀôn sang ta ñu ngă, ih ƀuh yơh. Ñu pŭč pih pơ ană ƀôn sang kơ hmâo ñu pŭč hiư̆m pă ñu lĕ lŏn kơ nhà nước yơh. Anŭn yơh. Lŏn đất đang tranh chấp ñu lĕ. Pơdah ih tŭ hmua ñu ƀu dưi ngă ôh tơ anŭn mĕt wa. Ƀuh ñu lợi dụng ñu lĕ Covid, ñu găn hĭ ană ƀôn sang ƀu brơi nao pơ hmua, nao pơ tih, nao pơ anai. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu mă lŏn. Mơ̆ng anŭn yơh ñu tlĕ kơphê ih, mơ̆ng anŭn yơh ñu tlĕ kyâo ih, mơ̆ng anŭn ñu pŭč pơ blang ih. Laih dơ̆ng tŭm kyâo pơtâo ñu čŏng čih čôh čih hĭ lŏn. Anŭn mĕt wa. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai ta ƀuh mơak mơ̆ hă. Klă mơ̆ ñu ngă mơsĕ anai. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn ană ƀôn sang ta anai grăp hrơi mông. Mă mơ̆ng hlâo truh anai ƀu hmâo đăp năng sa mơta kơ ôh kơ anih. Kơ Dak Lak lu anih mơkăn dơ̆ng. Ƀu djơ̆ čô anai ôh. Ih lăng video dơ̆ng. Mĕt wa, ană ƀôn sang rŭng ê. Jih jang bruă kơ Đảng Cộng sản anai, mĕt wa, ih lăng ê. Tơlơi hơdip tơ ñu. Ñu ngă kiăng tlĕ kơphê, lĕ mơdơ̆ng, pơdjai kơ ană ƀôn sang. Anŭn mơi abih bang kơ bruă kơ tơlơi hơdip kơ ñu. Ñu yua hơget lĕ ñu ƀu rơkiă kri ƀing Yuan thành phố dih. Yua hơget lĕ ñu ƀu rơmă lŏn ala. Mơ̆ng kah ñu miền Bắc dih. Yua hơget ñu ƀu tlĕ mơnơ̆ng mơnuă kơ dăng ƀôn tơ ñu. Yua ñu nao mă ană ƀôn sang, ñu lăng ană ƀôn sang ta ƀu thâo phô. Ană ƀôn sang ta ƀu thâo hluh kơ tơlơi phiăn. Ană ƀôn sang ta kơpă đơi. Yua anŭn, yua lĕ yua tơlơi đơi, ñu ngă. Ngă mơneč mĕt wa. Tơm anai ƀing xã mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh yơh trŭn laih dơ̆ng kiă kriê ană ƀôn sang thâo khăp kơ ană plơi pla. Pơ ñu yap tam anŭn djuai hrĕ, djuai hrĕ. Dân tộc thiểu số ñu yua, yua hơget lĕ ñu huĭ ñu wê kơ ta lĕ. Ñu wê dân tộc đông người dih yơh, hiư̆m pă wê dân tộc thiểu số anai lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơi brơi đĭ ƀuh anai. Abih bang bruă kơ ñu ngă, ñu mơdĕč mơčar, plư lu anih, lu kwar, lu djăp tơpul. Hơnai ih thâo mơ̆, ñu mă lŏn, ană čar kơmar plơi pla ta ñu čhĭ kơ Trung Quốc. Ñu đom kơ Trung Quốc, rơnŭk mơ̆ng, rơnŭk pham dŏng dih. Ñu mă lŏn anai yơh, kiăng ñu lĕ, kiăng đơi ñu lĕ, ñu sĭ lŏn, lŏn kơ ñu ñu lĕ. Ñu sĭ anŭn anai, tla nư kơ Trung Quốc. Laih dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp, yua ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih lŏn ala hrŏm tơ ñu ôh. Ta mơnuih lŏn tơpơngư, tơ ñu lĕ Yuan miền Bắc ñu dih. Bắc hăng Nam ñu blah, bruă ñu ta ƀu thâo ôh. Samơ̆ ñu pô lĕ ñu kiaŏ hăng ta yơh mŭt hăng tơpul ñu lĕ kiăng ngă pơkơdơ̆ng tơ ñu, yua anŭn ñu ƀu gao tơlơi phiăn anăm đuaĭ mĕt wa. Ñu phong tục tập quán ñu pha, ta phong tục tập quán ta lĕ phara. Yua anŭn ta ƀu kiăng mŭt ôh kơ tơpul kơ ñu mĕt wa. Ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai tŭm klum kơ mơi ruă ruê, rĭm mơnit mông hrăp lĕ, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh, lĕ thâo pơñen lăng pơklă. Abih bang bruă kơ ñu ngă. Mơi đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, mơi djơ̆ mơi đuaĭ kiăng kơ pơtrưng, mơi đuaĭ yua kiăng kơ tơlơi hơ̆k mơak ôh, mơi đuaĭ ƀu djơ̆ kiăng kơ tơlơi trong sah đĭ piar ngă khua kơ pô hlơi ôh. Mơi đuaĭ yua rơtư̆ juă, tui ih ƀuh rup ră anai ană ƀôn sang ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn mơi đuaĭ, mơi pơdah rup brơi arăng thâo, brơi tơpul gum bruă, djru gum gŏp brơi hăng tơlơi pơhiăp, laih mă bruă hăng tơlơi keh kal mĕt wa. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih, amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing hmâo mơnit mông mơi mơđung đĭ, hăng Dega News, thâo ta ƀă anai, ta ƀă plơi, kiăng ta ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu lợi dụng cơ hội kơ ană čri pê ta, nhẹ dạ cả tin anai yơh, ƀu thâo tơlơi phiăn ñu, laih dơ̆ng abih bang bruă ƀu thâo hră mơar, laih dơ̆ng ñu ngă mông anai yơh pơdjai abih bang ñu ngă. Anŭn mơ̆n wa, amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Mông anai bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, kơ hơ̆k mơak ih kăp lăng.